Dans un village niché au cœur d'une savane dorée, vivait Fagaba, un chasseur redouté. Ses flèches ne manquaient jamais leur cible et son cœur semblait fait de pierre. Les anciens racontaient qu'il n'éprouvait aucune pitié et que les animaux tremblaient à son approche. Même les lions s'écartaient de sa route, comme s'ils pressentaient la mort dans ses yeux sombres. Chaque matin, Fagaba partait à l'aube, son arc tendu, son carquois rempli de flèches effilées. Les habitants du village lui envoyaient des offrandes, craignant sa colère, car il n'hésitait jamais à s'emparer du gibier des autres chasseurs. Pourtant, il n'était jamais satisfait. Les histoires racontaient qu'il chassait pour le plaisir, pour le frisson de la traque et la gloire de la mort. Un jour, alors que le soleil baignait la savane d'une lumière orangée, Fagaba aperçut un troupeau d'antilopes. Il décocha sa flèche la plus rapide et un jeune faon tomba à terre. Mais dans le regard de la créature mourante, il y avait quelque chose d'étrange, une tristesse et une innocence que Fagaba n'avait jamais vues. Ce regard le fit hésiter, mais son orgueil reprit le dessus, et il continua sa traque, sans comprendre que ce moment venait de semer la première graine de changement dans son cœur. Plus tard, au bord d'une rivière, il rencontra une vieille femme vêtue de blanc qui semblait surgir du brouillard. « Fagaba, dit-elle, d'une voix douce mais ferme, ton arc tue tout, mais il ne touche jamais ton cœur. Il est temps d'apprendre ce que signifie la vraie force. » Le chasseur ricana, moqueur. Comment une vieille femme pourrait-elle lui enseigner quoi que ce soit? La vieille femme leva sa main, et soudain, Fagaba se retrouva dans la peau d'un animal qu'il venait de chasser. Il était un jeune faon, faible et terrifié. Il ressentit la peur, la douleur, l'injustice d'être traqué sans raison. Les arbres, le vent et la terre semblaient conspirer contre lui, et il comprit pour la première fois la valeur de la vie qu'il avait si longtemps prise pour acquise. Quand il retrouva sa forme humaine, Fagaba tomba à genoux, les mains tremblantes. La vieille femme lui sourit et disparut comme le brouillard au soleil. Les jours suivants, Fagaba commença à changer. Il ne chassait plus par plaisir, mais pour nourrir le village. Il protégea les jeunes animaux et enseigna aux enfants que chaque créature, grande ou petite, avait une place dans le monde. Les villageois furent d'abord méfiants, car ils avaient connu Fagaba comme un homme cruel. Mais peu à peu, ils virent la bonté naissante dans ses actions. Les animaux cessèrent de fuir à son approche et la savane sembla respirer plus librement. Fagaba, le chasseur sans pitié, devint Fagaba, le gardien de la vie, et son nom fut raconté non plus avec peur, mais avec respect et admiration. Ainsi, la légende de Fagaba traversa les générations, celle d'un homme qui avait appris, grâce à un regard innocent et à la magie d'une vieille femme, que la vraie force ne réside pas dans la flèche qui tue, mais dans le cœur capable de protéger. Et depuis ce jour, la savane résonna de chants et de rires, car même l'homme le plus dur peut changer quand il comprend la valeur de la vie.